emakuva overwhelmed by emotions. Swa amukeleka hi wa xilo lexi hi le tlhelo kumbe xitolovela. Eka vandyangu maxaka ni hinkwenu ndzi lava ku mi khongotela erikwenu ra Xikwembu ni tiva leswaku ri kunene i ntiyiso a ma va na nandzu. Siku rin'wana Yesu Kreste u yimile a vulavula ni ntshungu ni vadyondzisi va yena a ka ha ku humelela timhangu leti vanhu vo tala a va file, van'wani a vo lo dlawa. A ta na xivutiso a ku ri xana mi anakanya leswaku vanhu lava vo lo dyohake? Ivi a tlhela a ku ni vurisile eka n'wina a va dyohanga. Ivi a tlhela a endla statement, if you do not repent, you will perish. Ku va un'wana wa mudyondzisi lonkulu in the field of theology. Malembe lamo tala a tirhela Xikwembu, a famba na xona. Minkarhi hinkwayo loko hi ya eka Xikwembu hi langutela swilo swa xiyimo xa le henhla. Hi langutela ku hinkwaswo swi famba kahle hi ku navela ka hina. But the reality is, there are the laws of nature which we cannot defy, and sometimes God himself also doesn't defy them. Se kulukumba loyi loko a vona timhaka ti tika, a hlangana na leswi a tsandzeka ku swi tiyisela, a za a cinca makhongelo ya yena. Xikhongelo xa yena i xikhongelo xo koma swinene, kambe xi ve na ndhuma swinene exikhongelo lexi. Lero xi za xi tsariwa eka tiplex to tala, van'wana va xi hayeka etofisini ni le tindlwini ta vona, van'wani hambi etikerekeni. U toka khongela enkulukumba lowu. God, grant me the serenity to accept the things that I cannot change, and the courage to change the things that I can, and the wisdom to know the difference. Amen. I xikhongelo lexi ni lavaka ku share na vandyangu. Hi khongela swin'we na kereke ku hosi hi pfune hi va na vuswikoti ni matimba, mimoya ya hina yi horile, hi kota ku amukela leswi hi nga swi kotiki ku swi cinca. U tlhela nakambe u hi nyika xivindzi xa ku cinca leswi hi nga swi cincaka. U hi nyika vutlhari bya ku amukela kumbe ku twisisa ku hambana ka leswi hi nga swi cincaka na leswi hi nga ta ka hi nga swi cinci. Hi fambeni swin'we namuntlha ni mixo eka rito ra Xikwembu laha ni lavaka ku hlaya eka buku ya Exodus chapter number 15. Ndzi sungula ku hlaya eka verse number 22. Yiri kutani Moshe a fambisa vana va Israyele, a va tisa hi le lwandle lero Suka, kutani va famba hi le mananga ya Shur. Kutani va famba masiku lamanharhu a mananga, and they found no water. Hi loko vana va Israyele va suka etikweni ra Egipta, va famba hi le mananga ya Shur. Bibele va heta masiku manharhu va karhi va famba va nga ri na mati. Va famba masiku manharhu a mananga va nga ri na mati. Torha ra nyanya emananga. Hambi kwala ematikweni ya hina lama hi nga tolovela kahle, ku nga bihaki ku fana ni mananga loko mati ma nga ri kona swa tika. Kambe emananga torha ra kona ra chavisa.
swi fika lava va swi tivaka venge ku nga humelela leswi venge is dehydration emirini wa wena leswi nga va ka na khombo eka rihanyo ra wena. Loko ya mahlweni hi hlaya Bible yi ri loko va fambile masiku lamanharhu va nga kumi mati va famba va ya fika endhawini leyi yi vitaniwaka Mara, kambe mati ya kona va tsandzeka ku manwa. Lokun'wani a ku hava mati kambe eMara mati a ma ri kona kambe a ma nga nweki, a ma bava. Va za va tshwa ndhawu leyi va vile Mara swi vula ku bava. Va huwelela eka muxe va n'unun'uta va eka yena, xana hi ta nwa yini? Ni tsakisiwa hi nhlamulo ya Xikwembu la. Yi ri Bibele se muxe a huwele eka Xikwembu, Xikwembu xi ya eka muxe xi ku eka yena xi n'wi kombisa emurhi wa nsinya leswi ku ri a tsema rhavi a ri peta ematini, kutani mati ma sungula ku nyanganya, kutani ma nweka. Loko hi tlulela eka verse 27 yi ri, and they came to Elim, where were 12 wells of water, and 70 palm trees, and they encamped there by the waters. Ungula mina namuhla nimisho hi ku komisa swinene hi le nge from Mara to Elim. Amen. Amen. From Mara to Elim. Kusukela eMara kuyafika Elim. Hallelujah. Amen. Mara indawo ya mahlomulo, Mara indawo ya kubaba, Mara indawo ya kuhlupheka, Mara indawo ya kushaniseka, Mara ila vutomi byi nga na lihiki. Misava leyi yi hi komba sweswo loko ri xa siku na siku. Leswi hi ka hi famba erendweni ra vutomi, ku pfa ku tumbuluka masiku lama ma hetiselaka swilo leswi hi nga swi amukeleki naswona hi nga swi kombelangiki. Loko va suka etikweni ra Egipta a va ri na nkhikhi lowukulu, a swi nyanyula kusuka evukhumbini evuhlongeni va ya eka tiko ra xitshembiso leri Bibele yi nge a ri khuluka hi ntswamba ni vulombe. Tanga ni nga vula ku hi famba na Xikwembu hi langutela leswinene. A va yimbelela tinsimu va tlangela. Loko va fika elwandle lero tshuka va sungula ku chava hi ta hundza njhani. Yi ri Bibele va languta endzhaku va vona ritshuri, makalichi ya masocha ya Faro ma karhi ma va landza, va swi tiva ku ri se vutomi bya vona byi herile. Kambe Xikwembu xi endla ndlela laha a ku ri hava ndlela. Hi swin'wana swa xihlawulekisi swa Xikwembu xa hina leswaku xa swi kota ku endla ndlela na laha ku nga ri na ndlela. Ndyangu lowu, maxaka ni hinkwenu mi le Mara, mi le Mananga, hi vulavuli swo tala kambe mi vona xinyami, mi vona ku chava, mi vona vumundzuku lebyi byi nga tshembisiki. Kambe hi tile tanihi malandza ya Xikwembu hi vulavula na n'wina leswaku ri siku rin'wana Xikwembu xi ta mi endlela, xi endla ndlela na laha ku nga ri na ndlela. Loko va chavile yi ri Bibele, Xikwembu xi pfula elwandle ri
pfuleka va nghena va famba ku omile. That's a miracle. Amen. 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 Isingita asikona eka matimu ya misava hinkwayo leswi loko mi fika enambyini kumbe elwandle ri nga mi pfulekela mihinda, kambe loko ri na xikwembu swo endleka ri pfuleka va nghena va hundza. Masocha ma ta ni makalishi ya vona va karhile swinene ngopfu, va ku leswi va nga hinda hi ta hinda hi ya va kuma le mahlweni. Yi ri Bibele xikwembu xi endla swinene xi tsinile loko mati ma pfulekile, loko va hundza vana va Israyele, loko wo hetelela a huma, wo hetelela le ndzhaku ka masocha ya va Egipta na yena a nghena, ivi xikwembu xi pfala ematlawa ya masocha ya Faro ma helela kokwalaho. Ku ri xikwembu xi endle statement ku mi nga chavi hikuva ma-Egipta lama mi va vonaka a mi nga ha tshuki mi va vona, hambiloko timhaka ti bihile, hambiloko hi karhi hi la mihloti, hambiloko hi karhi hi chava, kambe ku na ku tshemba leswi le mahlweni leyi vutomi byi kona, le mahlweni ku tshemba ku kona, le mahlweni entsako u kona, laha hi fambaka kona ho fana ntsena na ku Davhida a vulavula ku ri even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Se mi nga va mi kona a nkoveni wa nduti wa rifu, kambe mi ta hundza. Hallelujah. Ndzi xikwembu na switshembi swo tala. Yi Psalm uri, weeping may endure for the night, but joy cometh in the morning. Ina ku nga va ku ri usiku, hi nga va hi heleriwi ku tshemba, hi nga va hi tele ku chava, kambe hi ta fika. Hallelujah. Loko va fika emara mati ya kona ma nwiwa ma nga nweki. Loko hi penda matsalwa hi ya ka commentary hi cheka matlawa veri na lava va nga ri ka ku va manwa. Loko manwa a ku oma non'weni, ririmi ri khomana ni mavaka ya wena. Loko van'wani va nwa a va tsutsuma va matlawani a ma ri na munyu ma nga nweki. It was so frustrating hikuva va ri na torha se va vona mati a va ku hanyile, kambe mati yalawo ma nga hanyiki. Ntsakisiwa hi statement xo hetelela aka verse 27. Va ha ri na torha, va ha ri na ku chava, va omeriwile ngopfu, va heleriwe ku tshemba, kambe va fika Elim, from Mara to Elim. A Elim kuna mati lama a ma ri na swihlovo, kambe na ku Jesu vuri singita rikulu a ri humelelanga a Elim, singita rikulu ri humelele va ha ri eMara. Hi ku Bibele yi ri loko se va ri eka muxe hi ta nwa yini hi wa mati a ma nweki. Xikwembu xi vula na muxe xi n'wi byela swo ka swi nga tolovelekanga, xi tsema rhavi ra nsinya u ri peta exihlohleni lexi, kutani loko a ri peta mati ma nyanganya. There's something about the tree in the Bible. Siku rin'wana Elisha ni malanda ya yena va tsema timhandzi enambyeni wa Jordan, va engetela endhawu laha va khongelaka kona, va tshamaka kona. Un'wana wa malanda loko a tsema xihloka xi tshoveka, a sala a khomile mbhinyi, xi wela ematini xi dzika. O n'wini wanga, xihloka lexi a xi nga xa mina a ni lolomba. Hi Bibele Elisha a tsema rhavi, loko a ri peta aya ri hunduka magnet, ri koka xihloka xi papamala. That's our God. Hallelujah. Enchumu wutsongo emandleni ya xikwembu i nchumu lowukulu. He's a God of miracles.
ka simbi. But Nzanda, ewokwenda Xikwembu, it acts like a magnet. Loko emoya mina utholekile. Loko ni karhalini hi swa misava. Ni tshama hansi ni ringeta ku kuma list ya switshembiso swa Xikwembu. Ni masingita lama nga humelela hi nkarhi wa Old Testament na nkarhi wa New Testament. This God is different. Xikwembu xa mhlolo xa hambana. Kona vanhu lava va nga na problem ra Xikwembu xo xexi xi kona xi voniwe mali na ndzi nga temptation ya leyo. Who has seen this God? Xikwembu lexi xi huma kwihi xi tumbuluxiwe mali. Because loko hi ringeta ku languta mina hi nalo hi ve na vatswari hi vona homu yi vekiwile mbuti ximbutana swa ha ta swi kumekanyana ku swi maposiswa then hi kuma ku ri ve Xikwembu is a self-existing God. What we say? Self-existing. Xi huma kwihi? Xi tsariwa hi mani? Xi sungula kwihi? Xikwembu lexi i mutumbuluxi wa hinkwaswo kambe xona xi tumbuluxiwa hi mani? Loko ka khongela nkarhi yo tala mi fanele nkarhi mi khangela Xikwembu. Lord, I exalt you. I exalt you. I lift you up because you stand in your own class as God, incomparable to none, incontestable, undisputable, immutable, and inferior to none. For you haven't been created by any, lest you be inferior to your Creator. Loko Xikwembu a xi na mutumbuluxi a xi ta va xi nga ri Xikwembu. A xi ta xi nga Xikwembu. Loko hi fika hi dina ku hleketa hi Xikwembu lexi hi nga swi koti ku xi define, hi nga swi koti ku xi fikelela, hi nga swi koti ku xi vona. These are the indicators that he is God. He's God. Mara ni nga tsika debate ku Xikwembu lexi xi huma kwihi njhani xi kona. Hi loko ni languta mina ni kona. So loko mina ni va kona i ncini xi nga tsandzaka Xikwembu xi va kona. Because anybody who claims there's no God u hi byela ku yena a nga kona is better and greater than God. So Xikwembu lexi xi endla masingita. Na ku tshama hansi ni kha ni vulavula ni tshikelela swinene timhaka ta mhandzi. Mhandzi yo sungula yi twiwaka kambe Bibeleni hi lava vana va Israyele va famba va suka Egipta va namuxe endlela yi tika hikuva ndlela yi pfana yi tika riendzo ri va karhalisa. Bibele yi moya ya vona yi karhala. Unasema lishaya mina yuko emoya wena ukarhala. This was David Allah so. Who restores my soul. Hallelujah. Upuyalisa moya wami. Upushelela moya wami. Himakaba emoya wena yafa endenka hina. Hilesi hitakana sona. Leso chavisa sona sobolo ni mashangu. Luse vatupekile emananga vana va Israeli. Vasungula ku gungula eka Moshe. Verishana uhitekile wena na Xikwembu xa wena mi susa Egipta. Leswi hi ta fela mananga hikuva a ku na swakudya na leswi swi davinyana is just like snakes. It's light food. Se loko va gungula va susa glory ya Xikwembu leyi Xikwembu a xi va pfusele yona. Ndhawu liya a ku na tinyoka with a fiery serpents. Tinyoka leti loko u yi vona loyi famba onge i malanga ya vuyambili laha yi kurumaka kona
onge urota indigo lesukuri yikwengani mati emirini, dehydration will set in, then people died. Yosema dawa hitinok emananga mitakswe magaimo magaenda Bible isema vuya kemushe vaku we have sinned. Ikondeleka shkwebu itohile. I think this is what the world owes God. Kukuwana vanhu lavakatirhela kuringana vayima vatoreka shkwebu hirivalele hikuva itohile. That's what the Bible says. If my people that are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn away from the wicked ways, then will I hear them from heaven, and I will forgive their sin, and I will heal their land. Lord, heal our land, heal our families, heal our communities, heal our churches, heal our land. Look, it is not about the people shall heal our land. So that story. The story is very easy. You just say, I'm sorry. Hallelujah. I'm sorry. I'm sorry. Loko emsawele abarikona banu lava baskotaka kuyima wala sibindi vaku I'm sorry na disolo de hoshile sotala astava sulungile inyipila tiga kona emsawele kwayo atava tiga kona because someone was able to say I am sorry. Unfortunately, I was spoken. I'm sorry. I'm sorry. Wala baba etu wayena wahlasekile lokasikotile kuwa akamthori akho I'm sorry. Un'wana vukati ingeke jahlasekile loko eka lavambirhi before divorce takes place un'wana wa vona asikota ku I'm sorry. Akuya vatava na displays na division leti nga tata tikereke loko un'wana loko a hoxile asikota ku I'm sorry. But unfortunately we are so proud that we cannot say I'm sorry. Say, look what sorry. Very agamushe. Jela skwamsha right now. She is Susa Tinogalet. Let him take 3 seconds away. Now, we don't understand ourselves. If we talk about things, so you know that but they went nowhere. You the Bible. Makane shko ba sanshi mtatena Susa Tinogalet. Some of the problems you will die with, they are going nowhere. One love and tena okuma the solution. Shikwebu, shilezamushe. Shikule, the issue is not to take the snakes away. The issue is to get the remedy. For the snakes, yes. Mushe. Mwakisa koporo, uenda nyoka, uyahayeka, lemandini. Kumana wano almo nyoka, Allah kuta emandini, utahaya. Hallelujah. That is about the cross of Jesus. John 3:14 through to 16. Just as Moses lifted up the serpent in the wilderness on the pole, so shall the Son of Man be lifted up, so that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Amen. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Mandilia, iya haikuwa kora nyoka, ishabarisha Yesu Kristo. Mandilia, yiga enda guri, shitoka, she papa mala is a symbol of the cross of Jesus Christ. Say amara, na kona kutsemwari mhandi, nipetiwa ematini, manyanganya, nitie kukongela mizangu, ni mashaka nikereke, let's kusesi, hambuya kusemi emara, ilanguta eshabanini, let's emati ya mara, lama babaka, mata yanganya, eshimu beke for some people, shita hunda, if
opportunity. I xikwembu xa ku endlela vana va xona. I xikwembu xa mihlovohlovo. Nkarhi wun'wani matirhelo ya xona a ma twisiseki. You cannot predict God, because if we can predict Him, then we reduce Him to being no God. Yes. Amen. Amen. Mahlomulo kumatile. Mari ngata mfihla Yehova kungamona. Mahlomulo kumatile. Mari ngata ku leswi u nga tshama swi dyondza hi Xikwembu u sungula ku swi dawuta u nga swi tshembi. Swi tsundzuxa hi nkulukumba loyi. Then u sukile na vanghana va yena va nghena exikepeni va famba elwandle ku nga ni magandlati ya lwandle ma ba xikepe va sungula xikepe xa mbomomela va sungula ku huma va fambela un'wana na un'wana a lwela vutomi bya yena kambe khombo ra kona lavo tala va fa elwandle ku sala en'wanuna wun'we loyi a khomerile eka nchumu wun'wana lowu a wu papamarile timhaka ta ku khomelela ta ponisa. Khomelelani eka xihambano xa Yesu Kriste mi ta kuma vutomi. Khomelelani eka rito ra Xikwembu mi ta kuma vutomi. Khomelelani eka switshembiso swa Xikwembu mi ta kuma vutomi. A khomelela eka nchumu lowu hambiloko a karhala a nga tshiki. Satan u lava ku ri u karhala ku khongela. Ni tela ku ku tsundzuxa u nga karhali ku khongela, u nga karhali ku gadela Xikwembu, because your miracle is behind your prayer, most especially in times of sorrow. Andini mina laha ni nga kuma breakthrough lo khongela loko sweswi nga fambi kahle. In pain you can quickly meet God. Se loko a khomelela ka lexiya xi nga n'wi ponisa xi ya fika xi n'wi hlata eka xihlalanyana xitsongo, a huma a languta kumbe in ndhawu leyi nga very remote. The chance of being rescued was very, very slim. Vhiki hinkwaro a hanya mihandzu ni matsavu ku rava swakudya. A akela mixaxanyana un'wana hi tihlanga ni byasi. Loko ri pela a tshivela ndzilo ku a kuma ku kufumela, a etlela emuxaxeni loyi a karhi a langutela kumbe siku rin'wana ku ta humelela van'wana va nga ta ni pfuna. Veri siku rin'wana hi vusiku byebyo a twa ku hisa, ku kufumela ko ka ku nga tolovelekanga. Loko a ku phapha a kuma ku ri muxaxa walowuya a etleka wona wa tshwa. A huma hi xihluku a sungula ku gungula emahlweni ka Xikwembu. U ri wena Xikwembu xana ke ni lo ku endlela yini na? U rhangile u ni hambanisa ni va ndyangu wa mina ni vanghana va mina. Namuntlha ni le mananga exihlaleni ku va laha ni pfunaka. Ni ringete ku aka muxaxanyana ku ni tumbeta nhloko, se u hisile. A ni loko swi famba kahle hi hina na maxaka na vanghana hi nga swi endla. Loko swi biha hi Xikwembu. That's how we've been trained. Xikwembu a xi nga hisangi muxaxa wa yena. Accidentally muxaxa loya I suspect u khome ndzilo walowo a wu orha yena yexe. Swo tala leswi nge Xikwembu xa swi vanga a swi swi vangi. But the good thing about God i ku ri hambi swi vangiwile hi Satan, hambi swi vangiwile hi anybody anywhere, God has the tendency to intervene. And when he intervenes, he'll turn your hopeless situations around. Say, gungula mahlweni ka Xikwembu. U ringisa loyi. Ni vona onge Xikwembu se swi tike ku tlusa mpimo, a nga ha lava ku hanya, lava ku fa. Swa tika vamakwerhu mara nge ni byela, don't die before your time. Amen. Don't die before your time.
Loko atulukile. Alava kutihinga. Iko anga atomsa is too much. Verimiso. Lugu jambu litava. Kufika escape. Shiyima tswana mshashalo. Kuchika kapteni escape. Senda yana wa aka kapteni escape. Urei. Ufika njari ndaone. Utila njari kukuna mungu. La alava kukufunwala. Awi wanlendi. Hallelujah. Uri mwanenji. Uri ndino longa utsivela. Isikisilo sokupuna mungu estaleni. Alava kakupuniwa. Sefikile itele kukupuna. Ndino longa utsivela. Your prayer can attract so many people to come and help you. Unawenda ungesema hasi. Fulani matu bila kutabanga wangala. Wanga tawa imana wina. Wangwani babwana rosumula. But because you are in pain, hivyo nikiwa kubaba, moya wa skwembu, ukokile maanu, na lava karuani, akuna sotala swaswela, wakona la, veimana wina, amiseketela, amitiisa, iminagala lesnene, hivyo utabrisha. Lingambo iketu hai, la baba na feri. Tutamshela na mimi. No flaina. Anga hili heta. Satakwala. Kompra kona hii tumlugwa hina. We have the tendency to give death the status it doesn't deserve. Yes. That's why the foolish and say, go by the you can say, Evangel, Makubele, Evangel. Nobody purifica still. I can't let it. But you just do one. Vapala the get let you one. Let one our get at all. My jealousy na Jewiki. Masula Musali Sana wash. Nina shivini kuringana. Tadam chavala. Logotsi kaputa munu wi kume wi hakuru kebu kume yini. Amishani za makakuri manano mafambili. Mubzele excuse me. Excuse me. Mubzele ni nasake kuringana. Ni masake kuringana. Ni kuringana. Don't pile any more burden upon me. Ungagata lidwan. Amen. Abatana miti. Vakula hile machiwe. Nomutonga mun. Ya muti afile. Vaku disqualify na tulawena. Aba kuvutani. Aba kutili. Verboy. Ikabasiwa. Vana. Vabatani kwa mpigu wa kuishiswana. In fact, poverty is not a matter of a pocket. Poverty is in the mind. Take care of what is left. Fight for what is left. In the honor of your mother. The distinctions. When you have to start a business, show them. Yes. I'm sorry. God is alive. Son, I have to speak to you. Don't allow anybody to dictate your life because you've lost your wife. She congrats you and if you want to see her again, that's the only way you can meet in heaven. One day. She will promise.
loko na khongela nkokela ndyangu n'wina va mahlawuli n'wina va chavalala na kereke mi pfala tindleve mi nga yingisi leswi nga ta mi mbombometa. Because some of these things are very much poisonous. Hlawulani leswi mi nga ta yingisa swona swi nga ta mi tlakula. Marito man'wani ma dangerous. Ma ku endla leswi a fanele nga swi endli. Vanhu vo tala va endli swilo swo tala hi mhaka ku vanhu vo te yini. On Wednesday a ri kosini la u khomeriwe aka kereke ya Mfusi Malumani hi vona va chumayela mi tsala switsongo leswi a va kha va kombisa vanhu ku ri mi ti vonela ku mi yingisa yini mi teka yini eka vanhu. Va nyika xikombiso xa tatana un'wana a ri na ndyangu wa yena ni nyana ya yena ni n'wana wun'we na ximbyanyana lexi a va xi rhandza ngopfu kwala kaya. Kutani mukhegulu a famba wanuna loyi a sala a ri yexe na n'wana wa yena na ximbyanyana. Ku va mhani a rhanga swa vava kambe a swi yili. Ku va tatana a rhanga swa vava kambe a swi yili. Ku va makwenu a rhanga swa vava kambe a swi yili. Because the reality is loko mi ri vambirhi is either one will go and one will be left. Satsala lako kukuleya hlayisa xihlange xiya. Lexi ndlala lexiya a xi ri almost of the same age and size na xihlange lexiya. Se swi fika laha swi tolovelanaka swi tshama swin'we xihlange lexiya na xihlange lexiya. I vanhu va sungula ku vulavula. Veni eka yena timhaka leta wena na ximbyanyana xa wena na n'wana wa wena. U ta ti vona ku ti ta ku yisa kwihi. A nga swi tivi va vulavula yini. Va tshama vulavula hi ndlela yaleyo va kha va sola. Ku mhaka ya wena, n'wana wa wena na ximbyanyana lexi u ta ti sola siku rin'wana. Se siku rin'wana a fambaka kulukumba loyi. Rendzo ro teka masikunyana. Loko a vuya hi laha a vuyaka kona. Before a fika la kaya a vona ku n'wana u njhani na xihlangi lexiya, na ximbyanyana lexiya. Ku rhanga ximbyanyana lexi u hlanganisa ku hala endleni egarage egedini. Loko a xi languta kuma ku ri xi tele hi ngati laha mulon'weni. Se ku vuya marito ku wena na ximbyanyana xa wena na n'wana wa wena u ta ti sola siku rin'wana. A vheta a conclude ku n'wana wa mina ni nge n'wi voni. Hi ku ximbyanyana xi na ngati. A vheta a teka xidlayi a dlaya ximbyanyana lexiya kokwalaho. Ivi a suka a nghena le kaya so o lava ku vona masalelo ya xihlangi xa yena. Loko a kukela kuma xihlangi xi kona xi lo tumbela endzhaku ka rivati. Wena ke ku humeleli na xo kombela kunene hi Yesu. Loko a languta kuma ku na tinyoka tikulu kambe ti dlewe hi ximbyanyana. U tlhela ximbyanyana lexi nga n'wi hlasela n'wana hi mhaka ya maveriveri. Vo tala vukati a bya ri kona hi mhaka ya maveriveri. Van'wani va langwile na tikerekeni hi mhaka ya maveriveri. Van'wani va tshikile mitirho hi mhaka ya maveriveri. Van'wani va chava na ti-promotion leti va nga tikuma va ku byela leswaku hey loko wo nghena option liya a wu nga hanyi. Va vulavula story hina hi ngheni ka option to hambanahambana na la a ku tika. A ri kona. Kuti va furiwani lowu nga hetelela. Ni fambile ni munhu wo fambani tsemakanya malwandle va sala va kha tirha laya. A ni swi tivi ku ri a ku planiwini hi mina kwihi. Mina ti vuyela hi tolovela ku nghenela option ya ntirho. A ni tivi nchumu a landzi nchumu. Un'wana wa mathicara a zava na xivindzi. Ku a principal a mi swi vonile nchumu lowu nga lana. Wina a kwala mi yimaka kona loko mi connecta swikhongelo na mpuni famba ni ya vona. Va fika ni yima ni vona.
When I meet to have a George Sonja, isikolo last man. I'm not steps in there. It's a very, very high place. Ungefika la. Mara ngibona sinyanyana shisungiwile. Shiboyiwile eGoda shimi kovala ya. Seba kuyahara. Principal. We suspect there's trouble here. Any Sabayat suspicions. Any Sabayat Ramuno. Come back. Let's see this Saka. I just looked at this thing then I say, in the name of Jesus Christ of Nazareth, whatever it is, I reverse it. And it's unless I the following day, that thing was not there. And I'm here. This is finally, I'm getting up from my family. I seek for answers from God. His death is everywhere. Dying is not necessarily death. And dying is not an event. Dying is a process. So or maybe kidney failure, heart failure, whatever it is. But she's a figure, Mary Usakamaka. You can go wherever you are. Shikwembu ashi ended Mzalo. Shimi Mieta. Shimi Kongotela. Vana, don't reduce yourself to nothingness because of this position. So what the statistics, Misava and quietly, the whole world is creeping because of fatherless children and children without mothers, but they survive. Stand up and tell the world, I am a survivor, and all people know that the people who know their God shall be strong and do exploits for his entirety. I congratulate. Kwembu leshanyaka ibito ramatimba bito ramatimba yonkoreso Christe nakongela enkarush kwembu emthabu kadingisa rito leri hanyaka rito leri tiraka rito leri matimba.